Shvngbe svng pà mvrá, Radio Veritas Asia Rvwàng dvciq shvngkà tánøng we pǿ we vnvm chvngrì shvngbe gvray taqkèní mungsøl we jeju leq lunnøng. Vl we Rvwàng dvciq shvngkà nø Facebook, website nvng dvgá social media rì kèní gvray dvbùshv̀ng mòngkà nvng døngmv́n shvngkàrì dvshvtne we íe. Shvngbe svng oqà. RVA Rvwàng online shvngkà dvp kèní shvngbe svng pà mvrá. Dèní nv́l pungwà ni taq tá lúnshìlv́m shvngkàrì nø gvray mòngkà, lv̀ngchà cv̀mré nvng cing we dvng nvng lv̀ngdø̀m taq mvkún zaywàrì tá lúnshìlv́m í daqe. Nv̀mlat tiq taq shvra poí dvshvngò we gvray mòngkàrì svng tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. Shvngbe kà svng pà mvrá, dèní vrá dvkvt dvdvm vjv́nglv́m gvray mòngkà, Mati dvbùshv̀ng mòngkà 10 tut, 16 ciq kèní 23 ciq høq tashìlv́m wàí. Vbø̀ dø èzøtnøng nø kaqø dø nøt shvla we wáshìlv́m dang svng dvshvt we íe. Namaq nàshvtnøng, nàshvtnøng, ngàí namaq svng vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcè dvzá rò døni íe. Wervtnø vbø̀ dø èzøtnøng nø kaqø døni nøt shvla we èwáshìnøng wa nø kàngpè Yesuí shvdúm we íe. Vpǿ we pèmè vnvm chvngmaq dèní mòngkà taqkèní kàngpè Yesuí nøngmaq gǿ vrv̀m kaq svng gvrayò bø̀ng taqkèní dvshá mvhøtlv́m dvki vrè we dvhø̀ taq shvkse wáshìlv́m svre mvrà wa nø dvshvt dvtú we íe. Vdèò kv́mnøt tvrà dang svng kàngpè Yesu kaq svng ang rø vcaqshì nø shvdøng shvngvngshì ràe. Nøttǿng nøt yvng we vsvng rìò tvrà nø shvngshvng wa í nìnìgø nøt cv̀m nøt yòllv́m vhǿmshì ráì dvgvp nøt døng nøt kv́nglv́m màvl rìò tvrà nø mvkut mvkwvng í rvt tuqlv́m rvzaqe. Wervtnø nàshvtnøng, ngàí namaq svng vyøtré dvhø̀ svng vyv̀ngcè dvzá rò dø íe. Wervtnø vbø̀ dø èzøtnøng nø kaqø døni nøt shvla we wáshìlv́m ngà bø̀ng rvtnø vsvng shvngbeí namaq svng shvngōvtnønge. Wedø ínìgø vlē lv̀ngdø̀m ni høq tø̄nshì gǿí mv̀ng nø gønshaq shvlut we lún lóngòe wae. Wekvt gvrayí ngà nø gvray ǿngà nø nvpè ang gvray ni ǿngàe. Ejip múng svng shúngshìlv́m mèsvreni kadø íe wani wervgaq taq ngàí nà svng nø dvcìmè dvzìng shvluqlv́m íe wa nø Yakuí angcè Yosep svng nà akvt høq ècúnshì dá rì we nà mv̀rshv̀m svng ngàí yv́ng lún bǿngà rvt akvt nø shø̀ngnøng gø nøt shvmv́mà wa nø dvbùe. Gvray bv̀nlì taq dvzømshàì dvciq lvpat ngv̀ng døng we mòngkà dvshvnglv́m døngjá nø rvcv́ngcèrì gǿ vrv̀m mvdv̀mø vhvpá mì we í rvt rà we nv̀nggùn kùngà zíshú vl we svng vlǿmshàì nø røtshìlv́m wàì wang dvshvt we íe. Shvngbe kà svng oqà. vlvng rvtø̀ taq nø shvra Davidí dvshvngò we lvngcha dvng nvng cing we shv̀ngkà svng tashìlvm wàí. Shvngbe svng pà mvrà vpǿì we pèmènvm chv̀ngmaq dèni lvngcha nvng cing we lvmàng tìyø̄ taq nø goziq lùng banlv́m dang nvng cing dø tiqdongcè dvshvnglv́m íe. Tiq taq nàò vgo chv̀ng shvngbe èziq kèní nø mèjòr wa nø dètá we íe. Wervt tiqlvngcè yøpma ràe. Mø̀íni yøp mvbø̀n nìnø gopi tiqgok èaq nìgø shvlae wae. Vní taq goziq mvdv̀m gori dø vshv́m kèní ngúng mvnøq lá ngùng rvt íe wae. Wervt tiqaq ràe. Mø̀íni nv̀mcìtì tiqgok èaqò, mvcatshí tiqgok èaqò lòng nø shvlá vtv̀ng íe wae. Vshø̀m taq dv̀nggvng lùng mvnvtkéò dø vshv́m kèní nøt dvshàlv́m luq rvt íe wa nø dètá we íe. Wervt nøt lòng namshìcè èwáshì. Vrá nø vgo mvcì svng shvtìnkéò we mvtúrì 10 dang vsháng v́mpà mam weí shvtìnkéòe. Vní taq mvløt aq lòngí gø shvtìnkéòe. Vshø̀m taq mvnøqlá vkaqshì lòngí gø shvtìnkéòe wae. Vbì taq cvga kvmùng dvchit mvnøqlá vm lòngí gø shvtìnkéòe wae. Pungwà taq mvshèr we nv̀mbø̀ng cøp weí gø tínsháòe. Vchuq taq yøp rvtø̀ mvman weí gø tínsháòe. Shvngøt taq yøp daqke vgo shvngbe gvdòngí wv̄mshì mvdaq. Vshat taq zā daqke vgo mvcì svng nàshì màdvzá rò dø bv̀nlì wa lòngí gø shvtìnkéòe wae. Dvgø̀ taq dak dvdvm we mvvl vzing bø̀dè dø vl weí gø tínsháòe wae. 10 taq kà mvshø̀n weí gø tínsháòe wae. Wervt mvdv̀m ram taq vbá we 10 ciq rvtnø vgo mvcì shiqshv̀n tvrà svng gvyaqkéòe wa nø rvwv̄n paqzí hánglv́m dang taq gø vnǿn dvzá ròe wae. Vgo mvcì taq zǿmdv̀ng we v́mlv́m aqlv́m nv̀mbø̀ng vhàraq nøt vhàraq rì luqtv̀m dø zí mèlú nò yv́ng kèní gø vgo mvcì shiqshv̀n dang svng gvyaqkéòe wa nø shiqshv̀n dang nvng cing dø gùn dvtøp mò nø paqzí zi we shv̀ngkà taqkèní dvshvngshì we íe. Shv̀ngkà tashìnøng we shvngbe svng oqà. Ngà mvdv̀m lupø̀ng gvray jejurì shvng mvgà rvtø̀ kèní nv̀m vlē rvtø̀ yadøng hø shvring lv́m wa shvtá lv́m gvray jeju. Ang mø̀ng svng wa shvring shvtá neng shø̀nge. Ngà mvdv̀m taq gvray jeju dv́ng sø̀nge. Dv̀ngku dvng nvng cing we dvtøt tvle shv̀ngkà svng tashìlv́m wàí. Shvngbe kaq svng pà mvrá dèni taq nø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøngò wa we kàgo taqkèní dvshvng mvyønge. Mòngzø̀r ngùrngùr we dø̀ngku tiqlùng vrv̄nglv́m rvt paqzí zi we kàru bukrì taq dv́nkà døng we nvng cing we tiqhvncè gø màba màru nìnø kø̀mzøp we kàru buk wa nø shǿn màshvla. Dv́nkà dønge wa lùng nø nà tiqdv́r vsvng nà èshúngshì we vsvng rì nvng kadvgvp gø shúngnøt vzø̀m vzvp we taq gvzà kùngà vl we tiqlùng íe. Nà taq gø nà léshì we angdvngdvng dv́ng vl ni í we dv́nkà døng we vsvng tiq gø leq èí nìnø vsvng luksuk svng vzø̀m vzvp we taq shvla we vjú lúnlv́m vl pà dø nà svng dv́nkà døng we vsvng wa nø èyv̀ng lunge. Vrá í we nà nø dv́nkà mèdøng we vsvng èí kvt nø nà tiqchø̀m vsvng rì nvng shvnvng vl we chø̀m gurhøm vsvng rìí gø nàí èshø̀n kàrì svng pà tiq mvlv́n lúngò. Angdvngdvng taq dv́nkà mèdøng yv̀ngì we rvtø̀ rì nà taq gø dv́ng vl ni angdvngdvng wa we taq nà èshø̀n èkv́mshì dv́ngí nà náò we mví ni chv̀n vnvn tiqpv̀npv̀n bunglung rvt wá mèlúnnò rì svng wàe. Dv́nkà mèdøng we nø tiqkvtkvtcè wa ínìgø rvtø̀ vrv̀m angboqboq ni èí lùng nø mv̀ngkvng gvbà í lùnge. Wervt dv́nkà døng we vsvng ílv́m dvpvt nà ngàí gø vkyvknge. Awa døcè nàjòrshì we kàrì svng gø cv́n dvdøngshìlv́m vkyvknge. Kàshvdon ngà nvpni taq fúng tv́nshì daknge èwani angjøng tv́nshì laq lunnò. Nøngmaq nø awa dø vjòshì nø dv́nkàrì zísháìe. Welùng í ang svng nøt shvbyolv́m rvt awa døcè shø̀nì we íe. Í we angmaq svng nøt shvbyo mvyǿ we nà nøt nø èdv́nshì kà mèdøng kvtkèní nø vshø̀ng ív̄me. Wervt nø tiqdv́r vsvng kaq vdèí wá aq mvlúnna we bv̀nlì rì svng awawa dø nàjòrshì nø shǿn mvdá. Kà mèdøng we nø tiqdv́r vsvng kaq mènàpǿò we nvng vbúnge. Wervt nø tiqdv́r vsvng í gø nà svng kv́mv̄m we màvl lúng. Dv́nkà wa we nø awa dø zishì mvdá. Èzishìshaq dv́nkà shèdøngò we nø tiqdv́r vsvng kaq èshúngshì we nvng vzø̀m vzvp we taq mème vháng vlúnlv́m dø wá lúnshìlv́m tiqpv̀n íe. Wedø í rvt nø bǿì we pèmènvm chv̀ngmaq nøngmaq gǿ vrv̀m gø èdv́nshìshaq dv́nkà svng shèdøng lúnlv́m høq dvzaqshìlv́m wàí. Shvngbe svng yalv̀ng dø̀m rvtø̀ taq nø kónzaywa tiqgø̀m tashàì nø nònggùn lushìlv́m wàí. RVA Rvwàng shv̀ngkà tánøng we shvngbe svng pà mvrá. Rvgaq svng chv̀ng nvng dí daqì, rvgaq taq dvshá mvhø, svngzàcè rìó mvrá rvt, wurgáng taq angshí yà ngì. O Kristu Yesu ang shóng nø te. Nvrø̀m dòng mèsì yø o gø, nøngmaq dvpvt ang zíshì yà, yadv̀ng te gø we shóng nø svng, vnà, vnà í ma. Kristu Yesu mèsì daq yø̀lì. Mvrà mvwe Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gv̀nshaq zí kv́mshì nø. Ring vkvng we chvchvng bv̀nlì dvpø̀ màdok shvng nø mì èzí yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shvng nø angní angyà rvtø̀ vrá. chvng we bv̀nlì dv́ng yà ngà, muqlàng svng ang tv́ng yà ngì, Gvray ò bv̀ngpà yv́ng rong nø, nøngmaq ò mvrá rì rvt, lìmà dvbvng pè Yesu íe. Mvrà mvl we Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gønshaq cìkv̀mcì nø. Rìng vtv́ng we chutchv̀ng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóng nø nì dèzì yv̀ngshà. Rø mvtø̄mshì angó shóng nø angní angzhá rvtø̄ vrá. Mvrà mvl we Gvray angcè, mvrà dvpvt ang gønshaq cìkv̀mcì nø. Rìng vtv́ng we chutchv̀ng bv̀nlì dvpø̀ màdò shóng nø nì èzì yv̀ngshà.